Пурне те сывлӑх сунатӑп, эфирта тӗплӗ калаҫу. Студире Регина Кубайкина тата пирӗн паянхи хӑна, Чӑваш патшалӑх гуманитари ӑслӑлӑхӗсен ӗҫченӗ Ирина Кириллова. Сывлӑх сунатӑп сире. Сывлӑх сунатӑп. Ирина Юрьевна, мӗнле пурӑнатӑр-ха? Чӑваш патшалӑх гуманитари ӑслӑлӑхӗсен институчӗ мӗнле хыпарсемпе пире савӑнтарать? Чӑваш патшалӑх гуманитари институчӗ яланхилле ӗҫлет, тӗпчет, тишкерет. Ну, пысӑк пулӑм ӗнтӗ эпир Константин Иванов ҫуралнӑранпа 125 ҫул ҫитнине халалласа пысӑк конференци ирттересшӗн. Ку конференцине тӗрлӗ регионти тӗпчевҫӗсем хутшӑнаҫҫӗ. Ҫавӑн пекех ют ҫӗршывран хӑнасене кӗтетпӗр. Турцирен, Эстонирен. Хуласене илес пулсан Ижевск, Хусан, Ӗпхӳ, Йошкар-Ола, Саранск, Тюмень. Хӑҫан иртет-ха ҫавнашкал чаплӑ конференци? Пирӗн курса курасчӗ. Ку конференци поэт ҫуралнӑ кун ҫу май уйӑхӗн 27-мӗшӗнче иртет, 10 сехетре пуҫланать. Кунта эпир Константин Иванов пултарулӑхне халалласа тӗрлӗ тӗпчевсем ирттеретпӗр. Ку питӗ лайӑх-ха. Ку хыпарсем ӗнтӗ. Паян эпир сире 21-мӗш ӗмӗрти литература ҫинчен, уйрӑмах критика ҫинчен калаҫма чӗнтӗмӗр. Вӑл хальхи вӑхӑтра аталанса пырать-и, ҫӗнӗ ятсем пирӗн уҫӑлаҫҫӗ. Вӗсене ӑҫтан пӗлмелле-ха пирӗн? Паллах, чӑваш литература пӗлӗвӗ те, критики те аталанса пырать. Пирӗн тӗпчевҫӗсем ӗҫлеҫҫӗ, тӑрӑшаҫҫӗ. Калӑпӑр, нумай пулмасть эпир хатӗрлесе ҫитертӗмӗр чӑваш литература историйӗ 20-мӗш ӗмӗр. Вӑл кӗҫех кун ҫути курмалла. Ку ҫӗнӗ тӗпчев. Унта эпир пӗтӗм чӑваш литература историне ҫӗнӗ куҫпа, паянхи литература пӗлӗвӗн ҫитӗнӗвне шута илсе тишкернӗ. Эпӗ питӗ кӗнекесем вулама юратнӑран нумаях пулмасть Чӑваш наци библиотеки хатӗрленӗ ӗҫпе паллашрӑм. Вӑл «Чувашское литературоведение и критика» ятпа тухнӑ. Ӑна Галина Соловьевӑн пайӗ хатӗрленӗ. Ӑна уҫнӑ май Валентин Абрамов ҫинчен ҫырнине куртӑм та тӗрӗссипе каласан чунра хурлӑх туйӑмӗ ҫуралчӗ. Нумаях пулмасть 3 ҫул каялла вӑл пиртен уйрӑлса кайрӗ. Чӑн малтанах ӗнтӗ ҫакна каласа хӑварас килет, эпир унӑн вӗренекенӗсем пулнӑ май ӑна нихҫан та манса каймастпӑр. Сирӗншӗн Валентин Абрамов мӗнпе асра юлнӑ-ха? Ну, чи малтан ӗнтӗ Валентин Александрович вӑл ман чи юратнӑ вӗрентекен. Каярах эпир хам та университетра ӗҫленӗ май унпа пӗр кафедрӑра 10 ҫул хушши пӗрле ӗҫленӗ. Ун чухне ӗнтӗ вӑл чи ҫывӑх ӗҫтеш пек асра тӑрса юлнӑ. Валентин Александрович чӑваш литература пӗлӗвӗнче хӑйӗн вырӑнне тупнӑ тӗпчевҫӗ темелле. Вӑл Константин Иванов, Петӗр Хусанкай, Ҫеҫпӗл Мишши, Ухсай тата ытти паллӑ ҫыравҫӑсен пултарулӑхне тӗпчесе унта ҫӗнӗ шухӑш калама пултарчӗ. Пурнӑҫра вӑл мӗнлерех ҫынччӗ? Вӑл питӗ шӳтлеме юратакан, яланах ҫынна пулӑшма тӑрӑшакан, ҫынна хисеплекен ҫывӑх юлташ пек асра юлнӑ. Ун ӗҫӗсемпе паллашнӑ май эсир мӗн асӑрхарӑр-ха? Вӑл питӗ нумай ҫыравҫӑ пултарулӑхне пӑхса тухнӑ, тӗпченӗ. Мӗн интереслӗ, вӑл яланах хӑйӗн тӗпчевӗсенче ҫӗнӗ шухӑш калама тӑрӑшатчӗ. Тен, вӑл хӑшӗ-пӗрисене килӗшместчӗ, тепӗрисем ӑна вӑрҫма пӑхатчӗҫ. Анчах та вӑл хӑйӗн шухӑшне тӳрре кӑларса халӑх патне ҫитерме пултаратчӗ. Гуманитари ӑслӑлӑхӗсен институчӗ унӑн ӗҫӗсене, тӗпчевӗсене пӗр ҫӗре пухса пӗр кӗнекен кӑларасшӑн. Ку ӗнтӗ питӗ лайӑх шухӑш. Валентин Александрович чи пӗрремӗш чӑваш повеҫ чӑваш повеҫӗн аталану ҫул-йӗрне тӗпченӗ. Ҫакӑ унӑн пысӑк ҫитӗнӗвӗ шутланать. Эпир ӑна ҫак кӗнекене пӗтӗмпех кӗртесшӗн. Хӑҫан курма пулать-ха ҫак кӗнекене? Ну, халь ӗҫлеме тытӑннӑ кӑна-ха. Пухатпӑр материал, ӗҫлетпӗр кӗнекепе. Вӑл енӗпе сире камсем пулӑшаҫҫӗ, камсем ертсе пыраҫҫӗ ҫак ӗҫе? Эпир ытларах унӑн пичетленнӗ тата маларах тухнӑ ӗҫӗсене тӗпе хуратпӑр. Ҫак кунсенче, ҫу уйӑхӗн 18-мӗшӗнче Чӑваш патшалӑх университечӗн культура керменӗнче ӑна халалласа ырӑ кӑмӑллӑх концерчӗ иртет. Ун пирки эсир илтнӗ пуль ӗнтӗ? Паллах. Вот Валентин Александровича эпир вӗреннӗ чухне те, каярахри студентсем те яланах питӗ хытӑ юрататчӗҫ. Вӑл кашни студентпа пӗр чӗлхе тупма пултаратчӗ. Ҫавӑнпа та унӑн вӗренекенӗсем, паянхи чӑваш эстрадин паллӑ юрӑҫисем. Алексей Московский, Алексейпе Андрей Шадриковсем, Сергей Павлов, Валентина Кузнецова, Петр Ермолаев тата ыттисем те ҫавӑн пек концерт йӗркеленинчен пӗрре те тӗлӗнмелли ҫук. Вӗсем ӑна яланах юратнӑ, хисепленӗ. Ҫакӑн пек концерт йӗркелесе вӗсем ӑна хисепленине палӑртаҫҫӗ. Питӗ лайӑх шухӑш. Эпӗ ӑнланнӑ тӑрӑх, ҫак концертра пухнӑ укҫана йӑлтах унӑн вилтӑприне тирпейлеме, монумент хӑмине уҫнӑ ҫӗре ярасшӑн. Ҫапла, ҫак концертра пухӑннӑ укҫана тӑванӗсем Валентин Александровичӑн вилтӑприйӗ ҫинчи палӑк тата мемориал комплексӗ лартма ярасшӑн. Эсир хӑвӑр каясшӑн ҫак концерта? Паллах, эп хамӑн мӑшӑра та унта илсе каятӑп. Вӑл та унпа питӗ туслӑ пулнӑ. Вот Валентин Александрович вилнӗ, анчах та унӑн ячӗ пирӗн чӗрере пурӑнать пулсан, эппин вӑл ӗмӗрлӗхех асра юлӗ. Ҫак концерта кайса эпир ӑна хисепленине, юратнине, ӑна нихӑҫан та манманнине кӑтартатпӑр тесе шутлатӑп. Тавтапуҫ сире, Ирина Юрьевна, пирӗн пата паян килме вӑхӑт тупнӑшӑн. Ҫакӑнпа сирӗнпе сывпуллашатӑп, тепре тӗл пуличчен.